Mes chers amis, laissez-moi vous conter une histoire qui traverse les âges, celle d'un roi dont l'orgueil touchait les nuages et d'un humble berger qui lui enseigna la plus précieuse des sagesses. Il était une fois dans un royaume lointain, un roi si puissant que même le soleil semblait se lever à son commandement. Ses palais s'élevaient si haut qu'ils paraissaient défier les étoiles, et ses jardins s'étendaient jusqu'à l'horizon. Ce roi se nommait Théodore, et son nom signifiait don des dieux, une ironie dont il ne saisissait pas encore la portée. Chaque matin, Théodore contemplait son royaume du haut de sa plus haute tour, persuadé que sa volonté seule suffisait à faire tourner le monde. Il ordonnait à la pluie de tomber quand ses jardins étaient secs, et au vent de souffler quand la chaleur devenait étouffante. Mais bien sûr, ni la pluie ni le vent ne l'écoutaient. Un jour, alors qu'il paradait dans la campagne sur son cheval blanc, il aperçut un jeune berger assis sur un rocher. Ce dernier observait paisiblement ses moutons qui paissaient dans la vallée, un léger sourire aux lèvres. Le roi, intrigué par cette sérénité qu'il ne connaissait pas, arrêta sa monture. « Toi, berger, lança-t-il de sa voix royale, comment oses-tu sourire ainsi en ma présence, sans même t'incliner ?» Le jeune homme tourna doucement son regard vers le roi et répondit avec une simplicité désarmante. « Je souris à la beauté du monde, votre majesté. Regardez comme les nuages dansent dans le ciel, comme l'herbe ondule sous la brise. Ce spectacle n'est-il pas digne du plus grand des sourires ?» Le roi, piqué au vif, décida de montrer sa puissance à ce simple berger. « Je suis le maître de tout ce que tu vois. Je peux faire construire des palais plus hauts que les montagnes, détourner les rivières et faire trembler la terre d'un seul mot. » Le berger se leva alors et pointa du doigt un petit papillon qui voltait près d'eux. « Votre majesté, ordonnez donc à ce papillon de se poser sur votre main. » Le roi tendit sa main avec assurance, certain que même un si petit être devait lui obéir. Mais le papillon continua sa danse aérienne, ignorant royalement l'ordre du souverain. Il finit par se poser délicatement sur l'épaule du berger. « Voyez-vous, » dit doucement le berger, « ce petit papillon, dans sa liberté, est plus puissant que tous vos décrets. Il suit les lois de la nature, qui sont plus anciennes et plus sages que toutes celles des hommes. » Le roi resta silencieux, observant le papillon qui reprit son vol, emportant avec lui les certitudes du monarque. Le berger poursuivit. « Un roi vraiment grand n'est pas celui qui cherche à dominer la nature, mais celui qui apprend d'elle. Regardez mes moutons. Je ne leur ordonne pas de me suivre, je les guide avec patience et respect. » Les jours suivants, les paroles du berger résonnèrent dans l'esprit du roi. Il commença à observer son royaume différemment. Il remarqua la danse des feuilles dans le vent, le murmure des ruisseaux, le chant des oiseaux, toutes ces merveilles qui existaient bien avant lui et continueraient bien après. Peu à peu, son cœur s'ouvrit à une nouvelle forme de grandeur. Il fit construire des jardins où la nature pouvait s'épanouir librement, créa des sanctuaires pour les animaux et apprit à écouter la sagesse de son peuple. Son royaume devint plus prospère que jamais, non pas grâce à sa domination, mais grâce à sa compréhension de l'harmonie naturelle. Le berger, quant à lui, continua à garder ses moutons, toujours avec le même sourire paisible. Et parfois, quand le roi se sentait submergé par ses responsabilités, il venait s'asseoir près de lui sur le rocher, regardant ensemble les nuages danser dans le ciel. Cette histoire nous rappelle que la vraie puissance ne réside pas dans le contrôle, mais dans la sagesse de reconnaître notre place dans le grand ordre des choses. L'humilité n'est pas une faiblesse, mais la porte vers une compréhension plus profonde de la vie. Chers amis, si cette histoire vous a touché, n'hésitez pas à la partager et à vous abonner pour plus de contes porteurs de sagesse. Ensemble, cultivons cette humilité qui nous rend véritablement grands. À bientôt pour de nouvelles histoires qui nourrissent l'âme et éveillent le cœur.